Salve família, Cleusa Mano Punga MC, Pica dos Pica. Antes de começar o vídeo, inscreve no canal, comenta, compartilha, deixa aquele like para subir atenção na Twitch. Família, se você sabe, MC Punk acaba de pronúncia sobre vídeo, foto que está vazado na rede social, você entende? Muito tempo os amigos, nós está na chill, nós está curte vibe com o ministro, com cena, bota nós está fazendo a cena e a pessoa tá acaba para apanhar aquele momento íntimo de boa, tá filma e tá acaba para chantagear, você entende? Aquela é a coisa que alguém tá fazendo com o companheiro, até família. É uma coisa que para não aprender, me separa que aprende como aprendizagem e cenas que tem estado a fazer na rede social e cenas que está fazendo com pessoas que têm que fazer. Além de expor essa imagem, essa põe expõe a imagem de outro de duas meninas, imagem íntima, é uma coisa muito complicada. Imagina você saindo com a dama, ou você com outros amigos, o amigo tá pai, tá filma, tá tá senta jogo até. Aquele é que é bom amigo realmente, que é pessoas oportunista, nem ideia até. MC Pang tem esse gesto e de humildade, se mete a flor. E esta na fama, qualquer ministro que col, que colabora com para morrer fama até. MC Pang sabe nessa situação dentro de uma casa de banho com duas meninas. Não sabe se é só ele que fica com menina, pode ser que é só ele que fica com aquelas duas meninas. Então aquele amigo que estava junto com ele, acaba para banhar aquelas imagens, acaba para filmar aquela imagem e acaba para tirar foto. Então aquele amigo só te chantageia MC Punk, para MC Punk paga. Só que MC Punk que tem dinheiro para pagar para aquele foto, para ser vazado, para ser espigado para outro lado. Mas foto já está espigado já, coisa que MC Punk está fazendo. Um monte de gente pensa MC Punk está faz sucesso, mas MC Punk está tem dinheiro. MC Punk ainda que tem dinheiro, pô, MC Punk ainda que começa a fazer show. MC Punk música visualiza show ainda. MC Punk está pega dinheiro, show. É só quando começa um tour para a Europa e vídeo começa a bater 1 milhão, 2 milhões, 3 milhões lá, MC Punk tá tem dinheiro. Só live, só Facebook, às vezes, cada traz teu dinheiro. E também música, que se te visualizar. Só que alguém tá confunde fama com dinheiro. Tem muitas pessoas que têm fama que têm dinheiro, ok? Nesse caso, MC Punk que tem dinheiro de paga para que as fotos de ser nessa intimidade que está exposto para tudo rede social. E MC Punk fala gosta de arranja uma mulher para casa, para larga dessas vida, ok? Mas, família, e é bom não saber com quem que não tá anda, com quem que não tá está e com quem que não tá colabora. Para morrer ver não tá sendo intimidade íntima com pessoas que não tá achando pessoas de verdade. No fundo é pessoas de verdade, é pessoas que querem saindo conosco para aproveitar a oportunidade e para aproveitar e para causar um problema. Então, aquele é amigo de punk, ele é uma pessoa que quer aproveitar de punk, te aproveita mesmo e que gosta, se tá chantageando, para poder pagar. Onde MC Punk tem dinheiro para trazer ali, para pagar 50, 100 conto, para pagar uma pessoa para vídeo, uma pessoa que está junto no momento íntimo com duas meninas, ou mais meninas, pode ser que tem mais pessoas envolvidas, e pessoa que não sabe está junto na cena, ok? E rapaz, não foi feio, se não vai um co, que não está na cena, que tem que filmar, mano. Que que não vai, lá que fica, cena que não faz, lá que fica, você entende? É por isso que gosto ali. Tudo coisa está a ser filmado. Gosto de tudo que custa, porque tem que estar 4 hoje para morrer pessoas está filmando com intimidade, que que pode ser. Então, que é um ato de erro, erro que brother comete, filma e vaza para outras pessoas que se pagar, ok? E MC Punk filma brother está deixando de me que tem dinheiro de paga para que as fotos e para que esse vídeo. Então é muito triste coisa que você tá passa e lamentável para jovens de Cabo Verde, ok? E também porque as meninas que foi exposto também, meninas capazes que está complicado, vocês família, ou vocês têm seus mãos, ou vocês vão para o corno, nunca sabe lá o que, que, que passa. Então é isso, família. Então, não respeita o próximo, não respeita a intimidade do próximo, não respeita cenas de companheiro. MC Punk, de cena duas vezes, de três vezes, e burriça, que vacila. Para morrer. Além de que ele, tem muitas crianças que te ajudam, tem outros, alguém que te ajuda, e você tá mancha a imagem cada dia. Tem muitas pessoas que agradam a subir, tem muitas pessoas que agradam na chão, sempre tenta pôr para baixo. Que ele acabou amigo, ele tenta pôr para baixo, mas acabou deixa, continua a te levanta, continua a caminhar, continua a bem. Sucesso é para frente, continua a trabalhar, continua a ser aquele punk de sempre, continua a ter pila mas com mais cuidado. Fui, nos conta no próximo vídeo.